Bèk tuwoe nyang keu sabrun. Sabrun kon membatasi semua sifeut-sifeut hasan dan membatalkan ma nyang hana patut untuk jeuet keu ilah. Sifeut antara sifeut nyang geubatasi meunoe hana patut jeuet keu ilah geupeubatal atau geuboh. Nyang tinggai kon nyan geucok keu ilah, kon nyan sabrun wa taksir. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. ومن طرق الإبطال ألا تظهر مناسبة الوصف المحذوف، أي الذي حذفه المستدل عن الاعتبار للحكم بعد بحثه عنها لانتفاء مثبت العلية بخلافه في الإيماء، ويكفي في عدم ظهور مناسبته قول المستدل: بحثت فلم أجد فيه موهم مناسبة، أي ما يوهم مناسبته لعدالته مع أهلية النظر. Dan sebahagian daripada jalan-jalan membatalkan itu bahwa tidak zahirlah kecocokan sifat yang dibuangkan orang ianya sifat. Artinya, alladzi yang membuang dianya alladzi oleh mustadil daripada pertimbangan. Bagi apa munasabat bagi hukum? Kapan tidak zahir? Setelah menelitinya mustadil anha daripada munasabah. Karena apa sebahagian jalan ibtal adalah tidak zahir munasabah? Karena teunafi zahir munasabat ilat. Dengan sebaliknya, tiada zahir munasabat pada masalik ilat al-ima. Dan meumada pada tiada zahir munasabatnya sifat. Oleh apa meumada? Oleh perkataan mustadil. Yang mana perkataan mustadil? Telah aku teliti, maka tidak aku temui akan, maka tidak aku temui padanya tiada zahir munasabah. Akan apa tidak aku temui? Akan waham atau 25% munasabat. Artinya, barang yang diwahamkan orang ianya barang pada munasabatnya barang. Karena apa? Karena apa meumada? Karena adilnya mustadil beserta ahli dalam berpikir. Sambungan video yang sebelumnya, wa min turuqil ibtal. Cara selanjutnya atau metode selanjutnya tentang membuang atau membatalkan satu-satu sifat. Mustadil harus meneliti sifat yang dia batasi tadi, ada kecocokan bagi hukum atau tidak. Kemudian setelah diteliti, kalau sifat itu tidak ada kecocokan bagi hukum, maka sifat itu dibuang. Maka sifat itu dibuang. Li'intifa'i musbitil illiyah. Ini alasan ini, alasan wa min turuqi ibtal, alla tadhhira munasabatu. Salah satu jalan untuk membatalkan sifat itu adalah tidak zahirnya kecocokan. Alasannya, karena zahir munasabat ilat ternafi, tiada. Zahir munasabat ilat tiada. Makanya, tidak zahir munasabat adalah salah satu cara untuk membatalkan sifat itu menjadi ilat. Ya. Bi khilafihi fil ima, lain halnya tentang masalah ilat yang nomor 3 di belakang, yaitu al-ima. Kalau al-ima tidak disyaratkan zahir munasabat sifat atau zahir kecocokan sifat bagi hukum. Ya, lain halnya pada masalah ilat al-ima. Di sana ilatnya bermakna mu'arif. Ilat bermakna mu'arif. Makanya di sana tidak disyaratkan zahir munasabah, kecocokan sifat bagi hukum. Tapi di sini disyaratkan zahirnya kecocokan sifat bagi hukum lantaran banyak sifat. Kan yang dikatakan atau maksud daripada sabr wa taqsim membatasi semua sifat asal. Kemudian setelah membatasi sifat-sifat asal, sifat yang tiada patut dibatalkan, dibatalkan untuk menjadi ilat. Yang tinggal itulah yang menjadi ilat. Makanya di sini karena alasannya banyak sifat, disyaratkan zahir ada kecocokan. Ini perbedaan antara al-ima dengan sabrun wa taqsim. Selanjutnya, wa yakfi fi adami zuhuri munasabatihi. Tentang tiada zahir munasabah. Tiada zahir munasabah ini bagi si mustadir. Kan mustadir yang membatasi sifat. Kemudian yang tidak patut, yaitu dibatalkan atau dibuangkan sifat itu. Jadi, tidak zahir munasabah ini pada diri mustadir. Kalau seandainya ada perdebatan, ada perdebatan tentang tiada zahir munasabah tentang ini, mustadir hanya cukup menjawab, begini cara menjawabnya. Telah aku teliti, maka tidak aku temui, tidak aku temui zahir munasabah secara 25 persen pun tidak ada. Secara 25 persen pun tidak ada zahir kecocokan sifat dengan hukum. Makanya aku buang. Itu sudah cukup, sudah cukup untuk menjawab kalau ada yang menantang dia. Alasan memadai cukup seperti itu jawabannya, lantaran dia orang adil beserta dia ahli dalam berpikir. Itu alasannya. Ha. Inilah cara atau metode selanjutnya tentang sifat yang tidak patut menjadi ilat dibuang, yaitu caranya kalau tidak zahir kecocokan, kalau tidak ada sifat itu, tidak ada kecocokan 75 persen bagi hukum, maka sifat itu dibuang, tidak dijadikan ilat karena tidak patut. Ha. Tiga tu, wa min turuqi ibtal, alla tadhhira munasabatul wasfi mahdhufi. Salah saboh jalan tapeubatal ilat nyoe jeuet keu, salah saboh jalan taibtal, tapeubatal sifeut nyan hana patut jeuet keu ilat, yaitu hana lahé munasabat sifeut nyang dibuang. Ya, sifeut nyang dibuang. Hana lahé sifeut nyang dibuang nyang ka lheueh geuboh lé mustadir, hana lahé munasabat. Hana lahé keucocokan, 75 persen hana cocok sifeut nyan ngon huköm. Maka nyoe adalah salah saboh cara untuk tateuoh geutanyoe bahwa sifeuet nyan hana patôt jeuet keu ilah. Ya, ka kamoe ka keunyimatan teuk akan tapeugah goe teuk taulang. Mahdzuf, arti jih peue? Alladzi nyang telah geuboh akan alladzi lé mustadil daripada pertimbangan lil hukmi. Bak nyoe muta'alliq bak munasabah. Jadi, hana munasabah. Munasabah kan bagi peue? Bagi hukum. Ya, bagi hukum. Ba'da ba'tsihi anha, ya muta'alliq bak tadhhira. Hana lahé nyan kapan? Pajan hana lahé nyan? Óh lheueh geupeurintah. Óh lheueh geupeurintah nibak munasabah hana lahé. Ya. Munasabah. Jadi, alladzi nyang geuboh. Ha, nyan kiban cara muphom. Alladzi nyang geuboh. Ha, alladzi nyang geuboh lé mustadil. Di keutika hana lahé munasabah bak alladzi nyan. Di saat hana lahé munasabah bak alladzi nyan, geuboh tu. Ya, kamoe kan. Apa kau je lagi ya? Cit lagi ya. Karena geuboh, kata-kata buang, seubut bagi jih, saat pajan seubut bagi jih, sesudah hana lahé munasabah. Meunyoe gohlom lahé munasabah, nyan hana kheun boh. Ha, kamoe kan. Ha, seubut kata buang kon óh lheueh lahé hana keucocokan, geuboh tu. Ya, kamoe kan. Nyan meunyoe tafsir lagi nyang, peue makna sifeuet nyang dibuang. Nyang dibuang nyoe nyan keuh sifeuet nyang mustadil boh. Maka jih, ha, kamoe kan, nyan na. Ka, li intifai. Nyan illat po. Illat wa min turuqi ibtal. Salah saboh jalan untuk tapeubatal illat sifeuet nyan hana patôt jeuet keu illat, yaitu hana lahé munasabah. Pakon jeuet lagèe nyan? Alasan jih, karena lahé keucocokan illat bagi huköm hana. Nyan alasan jih. Karena lahé munasabah illat bagi huköm hana. Maka jih, nyan salah saboh jalan untuk tapeubatal sifeuet nyan hana patôt jeuet keu illat. Kon kamoe bi khilafi fil imam. Beda masalah hana lahé munasabah bak al-imam. Bak masalah al-imam likot kon hana disyaratkan untuk lahé munasabah untuk 75%. Illat nyoe cocok ngon huköm ka hana disyaratkan idéh. Bak masalah illat al-imam. Pakon hana disyaratkan idéh? Idéh alasan jih karena illat bermakna mu'arif, alamat huköm. Jadi hana palée keucocokan, hana palée berarti lahé keucocokan, hana palée. Hana disyaratkan. Menurut pendapat asal tadi tu. Jeuet ulang keunoe video idéh teuntang idéh. Bèk payah ulang keunoe lé. Seudangkan inoe, peue cit alasan disyaratkan? Ha, inoe kan disyaratkan. Idéh hana disyaratkan. Alasan jih ka lôn peugah. Inoe disyaratkan. Alasan inoe disyaratkan karena le that sifeuet. Kiban keu sabrun? Bèk tuwoe ya keu sabrun. Sabrun kon membatasi semua sifeuet-sifeuet asal dan membatalkan ma nyang hana patôt untuk jeuet keu illat. Sifeuet antara sifeuet nyang geubatasi meunoe hana patôt jeuet keu illat geupeubatal atau geuboh. Nyang tinggai kon nyan geucok keu illat, kon nyan sabrun wa taksir. Nah, maka jih alasan inoe berarti disyaratkan berarti meulahé munasabah, meunyoe hana lahé munasabah, adak nyan salah saboh jalan untuk sifeuet nyan taibtalkan atau taboh. Alasan jih inoe karena sifeuet inoe le. Nyoe membatasi sifeuet. Jadi, membatasi semua sifeuet, yaitu sifeuet nyan le. Jadi, meunyoe sifeuet le teungku, peureulèe tabayan. Peureulèe tabayan antara le sifeuet nyan, boh nyang patôt jeuet keu illat, peureulèe tabayan. Masalah saboh tabayan jih kiban cara jih, yaitu peukeunong tamita dalil, tamita dalil na lahé keucocokan sifeuet nyan ngon huköm, na munasabah sifeuet nyan ngon huköm. Meunyoe hana munasabah, cok sifeuet nyan tiep lam kong ureueng hana palèe keunoe. Kadang hana patôt. Ya, engkau kamoe. Ya, engkau lagi ada lagi. Ya. Ya, kamoe kan. Nyoe jih inoe jih. Watèe kheun hana munasabah. Ha, kamoe. kamoe ka. Nyoe mustadil lôn geupeuntée dalil, lôn geupeuntée dalil hana munasabah, lôn geupeuntée dalil hana keucocokan peuet-peuet dah. Ya, kamoe ka, ka jigeuboh. Kamoe ka, sikit ka jigeuboh. Nyan kon teumpat beda. Ha, tiga tu. Nyan teumpat beda kan antara imak dengan saboh takse. Meunyoe imak idéh, ilat bermakna mu'arif, alamat hukum, tanda hukum. Jadi hana disyaratkan lahé munasabah. 75% lahé, 75% ilat dengan hukum nyan hana disyaratkan idéh. Kamoe ka. Sedangkan inoe disyaratkan, lahé munasabah disyaratkan inoe. Karena inoe lheueh sifeut. Jadi lheueh sifeut, maka jih peureulée untuk tabayan, tabayan keupatutan antara lheueh nyan, tabayan toh nyang patut jeuet keu ilat. Ya, cara tabayan jih, cara tabayan jih tapeulahé deungon zuhur munasabah. Lahé munasabah, meunyoe na munasabah, ya patut jeuet keu ilat. Hana munasabah, ya hana patut jeuet keu ilat. Ka selesai habéh. Nyang kamoe ka, ka, segala lagi itu lôn ulang teuma tu. Jadi lagée nyoe, seubahagian jalan untuk tapeubatal ilat, sifeut nyan hana patut jeuet keu ilat. Ha, kamoe ka. Salah saboh di jalan nyan yaitu hana lahé munasabah. Hana lahé munasabah bak po? Bak mustadil, karena jih nyang membatasi sifeut, sifeut asal nyoe. Maka meunyoe bagi diri jih hana lahé munasabah, nyan sifeut nyan geuanggab sifeut hana patut jeuet keu ilat, berarti geuboh. Kamoe boh ataupun ibatal, tapi batal ilat. Cara batal geuboh hana patut, hana lahé munasabah. Ka. Hana lahé munasabah pajan? Óh lheueh geuteliti, ba'da. Óh lheueh geuteliti nibak munasabah hana lahé. Hana lahé munasabah. Peue jih hana lahé nyan? Sifeut nyan hana lahé munasabah. Bagi po hana lahé munasabah? Ya, bagi huköm lah. Sifeut bagi huköm hana keucocokan. Óh lheueh geuteliti, sifeut nyoe hana cocok bagi huköm. 75% hana cocok. Maka jih geubatal sifeut nyoe. Nyoe cara meuibatalkan sifeut. Cara meuibatalkan sifeut hana patut jeuet keu ilat. Karena hana patut jeuet keu ilat, karena hana patut jeuet keu ilat lantaran berarti 75% hana munasabah sifeut nyan ngon huköm, ya geucok sifeut nyan, geuhom deungon teumpat pagi udeb, geuboh. Keupeue lom sifeut nyan? Ha, kamoe kan? Ha, nyang keu lagée, nyang keu lagée nyan. Ka, sambung likot ju. Wa yakfi fi adami zuhuri munasabatihi. Nyang lagée cara ni. Hana lahé, bak teuntang hana lahé munasabah. Ingat, hana lahé munasabah sifeut nyan bagi huköm. Hana lahé nyan keu po, bak po hana lahé, bak mustadil. Meunyoe sifeut nyan hana lahé munasabah, hana lahé seucara 75%, sifeut nyan hana lahé bagi huköm. Kon nyan, nyan teuntang nyan. Meunyoe teuntang hana lahé lagée nyan, mustadil meumada mantong tu, meumada geujaweueb lagée nyoe. Nyoe meunyoe teujadi perdebatan, meunyoe didebat, hana lahé munasabah sifeut, hana lahé munasabah sifeut, nyoe meumada lé mustadil geujaweueb lagée nyoe, ka lheueh keu kupeuriksa, ka lheueh kupeuriksa, hana kudeungoe berarti, hana kumeurumpok. Nyang kamoe ka, hana kumeurumpok, meu-25% hana lôn teumeung, berarti na keucocokan sifeut nyan bagi huköm. Meu-25% hana lahé keucocokan sifeut nyan bagi huköm. Nan mantong geujaweueb, ka jeuet, ka meumada. Pakon, gobnyan ureueng adé, kon ureueng pasé. Aleuh nyan kon cue-cue ureueng, ahli nazar, mujtahid mutlak. Ka kamoe ka, adé padahai na meuteulek lé. Ureueng adé ka hana meuteulek. Jadi, lagée geupeugah, lagée nyan keujadian. Keu ahli nazar, ka hék geuteliti. Beutôi-beutôi teliti. Meunyoe kon ahli nazar jeuet tayok, tapeugah ka hék geupeuriksa, nyan jideungoe. Nyoe mujtahid mutlak, watée geupeuriksa sibeutôi-beutôi pih hana meurumpok. Hana meurumpok, bék peugah 75%, 25% hana meurumpok. Makanya geuboh. Ha, kamoe kan, makanya geuboh. Ha, nyoe berarti Teukeudi beutôi ditantang modern, ha, ditantang beutôi. Teukeudi na ureueng tantang teuntang hana lahé munasabah bagi jih adalah salah saboh geuboh ngon seupôt dah. Salah saboh jalan untuk geuboh seupôt dah. Meunyoe lahé tantangan bagi jih, jih cukup meujaweueb mantong lagèe nyan. Cukup mantong meujaweueb lagèe nyan. Kalau lôn peurintah, berarti hana lahé, hana lôn teumeung, berarti keucocokan seupôt nyan bagi huköm seucara 25% pun hana. Bèk peugah 75, 25% hana lahé keucocokan. Lagèe nyan mantong berarti dijaweueb ka meumada berarti. Ka meumada untuk hana lahé munasabah. Karena hana lahé munasabah bagi jih, karena nyang boh huköm nyoe. Kon mustadil lah. Nyang boh seupôt nyan mustadil. Nyang batasi mustadil, nyang boh seupôt nyan pih mustadil. Geuboh hana lahé munasabah. Jadi saat geuboh seupôt hana lahé, saat seupôt nyan geuboh hana lahé munasabah, berarti gobnyan cukup mantong geukheun. Geukheun lagèe kalau lôn teliti, hana mumpok berarti, hana lôn teumui berarti seupôt nyoe bagi huköm keucocokan seucara 25%. 25% hana keucocokan, apalagi 75. Ya, meumada lagèe nyan mantong. Ha, kamoe kan. Nyoe peue ka jeuet lé, Nabi asal ada bah. Ha, itu uku fa'il ad'a. Ha, itu teukeudi muktarid itu didakwa. Ha, didakwa. Kamoe itamah dakwa, itamah dakwa, tidak atau no. Nyan tu bak video nyang akan keu tu. Nyoe cukup hana lé video nyoe, itu akan dapat di buku. Kaji hana lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.